wiedzą, o co chodzi oczywiście. Już za moment Sarsa upilnowana. Przez pewien czas oczywiście. O, pan mi robi zdjęcie, bardzo przepraszam za tę chwilę megalomanii. Dzięki wielkie. Wam też tutaj robią zdjęcia. Pamiętajcie, żyjemy w takiej rzeczywistości, że nigdy nie róbcie głupich min. Nie róbcie głupich min, bo może ktoś wam robi zdjęcie. To zdjęcie będzie później funkcjonowało przez lata. No pan, widzę, nie daje rady, no. Pan ma taką minę i musi pan taką mieć. Tu się już nic nie zmieni, niestety. Można spróbować, jakaś kreacja, nie? No. Coś postylizować. To też, coraz więcej was tutaj. A co robią ci, którzy zajęli miejsca jedzące? Tam są miejsca jedzące. W ogóle jakbyście zgłodnieli, to tutaj w kopalni Wrocław jest mnóstwo miejsc jedzących. Oraz miejsc spożywających inne rzeczy niż jedzenie. Nie powiem, że polecam. To jest wybór każdego z was. Jeżeli ktoś potrafi się dobrze bawić bez spożycia, może to zrobić. Zawsze jest pytanie, po co się tak męczyć. SK Summer City, kopalnia Wrocław. Zaczynamy za moment.